A Masa ka tuma be wula? Alaafee beni. A Dibisolo, a wula ka di kana hali ka zuŋɔ yɛli ni yi ku tum tuma ni naɣila kpaŋa boogi? Oi, yɛtɔɣa maa ŋɔ ŋuna di ka tɔɣisi naai because din ku tooi tɔɣisi naai ni daliri shɛli nyɛla kpam maa ni guui du baai shɛm maa a yi da kpam n-tum A laɣiri bi yirina bahi nti ti chɛ n-yi ti be a surugu ni a zaŋ kuli kuli yiŋ ti bahi dundɔŋ bee kuli yiŋ ti zaŋ zaŋ n-zaŋ yuli a daali yaali. Di zuɣu ti nia nyɛla ti ni kuli yila yili shɛli ŋɔ ti yimi na maa because ti ni daa dari kpam maa shɛm this time ŋɔ a yi kpɛri petrol cell puuni ka ni dari shɛm maa ka a lahi nyari li. So di mali ti muɣisigu pam. Di zuɣu chɛmi gba kamani hali a lahi mali a moto bilibu gba so ku tooi lahi suhili ni o zaŋ chaŋ o bukaata maligi shee because of petrol maa pahi liɣiri. Ti daa mimi ka petrol 5 cedi a dala din tooi zaŋ a bihi tahi shikuru ka labisi ba na. Pumpɔŋɔ a yi lahi da kpam even 10 cedi ka di ni mali laasabu a bihi chanila kamani hospital ka a mi be kamani nyɔhini bee kamani abaaboo ŋɔ di ku tooi zaŋ ba chaŋ twice ka di mali ti problem. Di zuɣu ti ni ku yi ŋɔ na ti yim na maa so ti problems maa nyami Ti bɔrila gomnanti sɔŋsim. To ka pumpɔŋɔ yaa n nya ka passenger nim ku ʒiya di ŋmanila loori nim maa bi chana di ŋmanila sokam nyɛ nyɔno wula ka daa yi ku ka yi yɛn niŋ shɛm n ku sɔŋ ba bala moto king nima ka yi vaba niŋ ka bi zaŋ ba tahi. Oi kpe ni ti chima soli waɣa pam ni moto king ɛna problem maa mini be shɛm zaa mi ti mini ba zaa fabila nyɛla fabili yinsi because o di gbubila tachima kpalambili tusaayi ni kɔbisiyi ni pihinu ka ti kana loori kani ka o di mali laasabu hali o nyɛla tusaayi ni kɔbisinu bɔ n-kpe loori kani di zuɣu a ni kana ka ti zaaha bilibili ʒiya maa zuŋɔ tuma bi tumda tooni ka chɛndi nyaaŋa ka labbu din zaya ŋɔ nɔɔ ti ni shɛba ku zaŋ ti loori nim maa paaki paaki hali a yuli gba a ni nya ka loori nim maa paaki paaki ʒiya di zuɣu zuŋɔ tuma kani di zuɣu ti niŋ fabila ti kpamla gomnanti jaande ti mini o yɛlli m-bala maa because Ghana ti kari o shɛli polo pahi ŋɔ zuɣu di same Ghana maa m-bala maa di zuɣu ti suhuri ni o yina booi kpam maa ka tuma tum ka dibu di ka ti daa shee liri ka pani lala ti ni ku to ayirimo ŋɔ ti tom maa. To ka pumpɔŋɔ yaa ti ni ku ʒiya ŋɔ ka lahabaya yina ni gomnanti booi kpam maa bee kaman a lahi zuɣu ka yi bɔri ni gomnanti tooi booi kpam maa dama ti wumya ni maŋmaŋ n daa da kpam kpalaŋ kɔbishii ni pihinu pɔhim pɔhim kɔŋ ko ka n daa pɔbisi pahi di zuɣu ka di niŋ kɔbisita ni pihinu ka n naan tooi chaŋ ti mali n bukaata. Pumpɔŋɔ yaa, wula a lahi zuɣu ka yi wari ni gomnanti maa booi kpam maa din yɛn chɛ ka chandi maa tooi chaŋ viɛnyɛla ka sokam tooi tum o tuma din tum shɛm? Man pahigu bee kaman ti ni yuuni shɛm, di simsi ni o booli yaɣi kpalimbili kɔbisinu zuɣu. Galiŋ zuɣu. Daliŋ zuɣu. Galiŋ. One galiŋ zuɣu. One galiŋ zuɣu. O ku booni kɔbisinu because kɔbisinu maa booi maa because a mi funny thing din niŋdi nyaɣisim nyɛla kamani bɛ mali kpamla ti naai ni bɛ goli nima n ti pahi total nima ni ban yi deei ban bɛ gomnanti sulinsi ni bɛ mi yi deeli zaŋ zaŋ chaŋ lala ban ni bɔri shɛm bɛ mini gomnanti ni tɔhira amaa zaŋgama zuɣu nim la o yɛn yimina zuŋɔ di kɔhirila 5 cedi kɔbisi ni pihinu m-bala biɛɣuni sa yina ni kɔbisi ta ni pihinu di zuɣu di chɛ kaman kpam maa ti ni mi di shɛm maa nɔ di lahi ka lala di zuɣu ti ni ku gbaai maa ti ni kuli to ayirimo ŋɔ ti tola ayirimo maa ti ŋɔ bi lahi yɛn tum zuŋɔ di kuli lahi tum biɛɣuni shee bobu ŋɔ boomi. To Naawuni beni, Naawuni pahiya suɣilo, amaa ti nyɛla ban yɛn chɛ ka lahabali maa paai gomnanti ka o niŋ o ni yom. Hali di ku nyɛla bɛ yɛn tiri ya la kpam maa yolyoli gba, ka yi mali duhiri ka niŋdi biɛla biɛla chani ti niŋ a di so. Ka. M ma bia miri na, eh, miri na. Wayo, miri na, miri na, miri na. Eh, zuŋɔ dabisili ŋɔ, di ŋmanila a yirimo maa nyɛla binshɛɣu din niŋ nimmɔhi pam. Pahi suɣili paai na. Eh, ka ŋɔ yaa, zuŋɔ wula n-lee nyɛ yi paasinjanima maa ni yi soli maa chani, pahi suɣili mali zani ŋɔ biɛla. Soli maa miya pam. To ni ku ʒiya ŋɔ, dirɛva n-nyɛ ma. Soli ka n yina maa, amaa binshɛɣu kani. N zaŋ di zaa da kpam. A ni dee nya bɛ shɛli kuna ti siizila di kani. A zaŋ di zaa nyu kpam ka kuna ti zaŋ loori la n-siizi n-ti o ka gba mali mali wula ka. Tiŋ kam polo ka a tooi tumda? N chani saliga ka chani naya ka chani chɛrikpini ka chani talitali ka chɛ din kuli lu tochima gba beni chani di zaa ha. To di ŋɔ di pa tahi ti nyɛla ban yɛn ŋmɛ kuŋ maa ka di paai gomnanti Ka ti nya din yɛn niŋ shɛm. Hankali lan nyɛ o gba ni o yulimi ti ninni, domi malibu nim nyɛ ti ka a yina pa a yina kpe ŋ-ŋɔ nti bi tooi nya binshɛɣu, wula ka a malibu ba yɛn nya n-di? To Naawuni beni paɣiya pam, Naawuni ni sɔŋ tuma. Ka bi lahi nyari liɣiri because chɛ ni yɛn chaŋ ka nyɛbu nya maa loori yi bi loori di ku nya because man moho ni nyɛ shɛli loori nim yi chɛna Dirɛba ni nyɛrimi dira, ka kɔrɔta ni nyɛri dira, ka loori mɔyisi nyɛri dira. Hal ti manim ban ʒiri paawɔ pala. Loorinim yi chaŋ ka kana, di mal o ʒi shɛm, ka biɛɣu ni ye ka o nya kpalamli ko wa n-zaŋ bia niŋ n-zaŋ kpalim ka o niŋ bia jinjam sirili ni ka o chaŋ shikuru. Ti ni chaŋ strike la, paawɔ pa bi lahi ʒira because loori bi chana, loori mi bi kanna. A gba yaa, di zuɣu ti ni ni bɔri shɛm nyamiya, kpam maa booi ma ka tuma tum. Kpam maa booi maa ka dimma di ka dama, amaa kpam ŋɔ yi bi booi, ti ni ku niŋ nyim ŋɔ shɛli nyim daadali. O to Naawuni kum ti ka chɛ nyim daadali n-tiha eh, salo sokam nya ti kpa napɔŋ zaŋ kpɛna bus stop daa ŋɔ puuni ni ti ti nya nya strike maa ni niŋ maa yɛtɔɣa shɛli din chana. Ti mi kpahimbu puuni di ŋmanila wahala nyɛla din beni ka dirɛba nim maa tɔhi yini ŋɔ ka pirigi zani ka yɛli ni a nya Ghana shɛba pala ban lee yɛn chaŋ n-sɔri ti yuuni ti nya nya zaŋ chaŋ di tooi bela ha gomnanti yɛn niŋ binshɛɣu zaŋ kpa di polo ka kpam maa voogi ka biɛhigu maa niŋ soochi zaŋ ti ti zaaha ka ti tuhi kari coronavirus ka chɛ talahi nose mask ka n ti niŋ maa n di pala ŋun niŋ li. Salamu alaikum.